Durante más de un siglo, la trova ha sido una de las expresiones poético-musicales que mejor ha sabido captar y expresar la emoción y sentimientos del pueblo cubano, ligada al particular espíritu crítico de cada época. Trovar significa encontrar, y es una tradición que se ha conservado atravesando las épocas y nutriéndose de las distintas corrientes musicales hasta la actualidad. Con acento cubano te invito a compartir esta música tan nuestra. Cada día es mayor la necesidad que me asiste de explorar el mundo musical cubano para conocer su historia y sus protagonistas. Pero también me motiva el trabajo que presentan los nuevos talentos que con su obra defienden las raíces que le han dado identidad cultural a nuestra música cubana. Hoy me gustaría sugerirles el trabajo musical de un joven creador cubano que, siguiendo el camino de los prestigiosos trovadores de nuestra tierra, ha presentado su primer disco en solitario titulado Naturaleza. Su nombre es Rey Pantoja, quien se desenvuelve desde muy temprana edad como guitarrista, tresero, compositor y arreglista, y que comenzara su vida profesional como instrumentista de agrupaciones acompañantes de los renombrados trovadores cubanos Liuba María Evia y Fran Delgado. No es menos cierto que con este disco que nos presenta Rey se estrena en solitario, pero en su palmarés cuenta con 7 discos grabados como integrante del dúo musical Lien y Rey, con quien ha desarrollado una intensa obra a lo largo de 23 años. Este joven músico cubano ha colaborado en importantes antologías fonográficas, trabajos audiovisuales, ha realizado varias giras artísticas internacionales, recibido premios y reconocimientos de la Academia Cubana del Disco e instituciones culturales de Cuba. Pero el mejor reconocimiento, sin lugar a dudas, es el que le ha brindado el público, que en su obra descubre talento, sencillez y profesionalidad. Rey Pantoja ostenta el premio Cubadisco Internacional al mejor álbum vocal instrumental en 2008, el premio Sindo Garay, que otorga el Centro Cultural Pablo de la Torriente Brown, y el premio La Tórtola, que otorga la Dirección Provincial de Cultura de Matanzas, ciudad donde reside desde hace varios años. Su más reciente trabajo discográfico, Naturaleza, fue grabado en vivo sin público en la sala de conciertos José Guay durante el periodo de cuarentena por el COVID-19, etapa en la que también creó las grabaciones Sesiones Casa Dentro, en la que plasmó las canciones que iban haciendo en este periodo y convocó a varios colegas músicos, tanto dentro como fuera de Cuba, para participar y colaborar con estas publicaciones. 9 canciones integran este disco, que seguramente al escucharlo le causará una gran satisfacción, destacando los sencillos Renacimiento, Ojos de la Noche y Para Chelo Solo. Amigos y amigas, únicamente me resta invitarles a escuchar, a través de Radio Online con acento cubano, la propuesta que nos trae este joven talento cubano, Rey Pantoja, para orgullo y satisfacción de quienes amamos la música cubana. Espero y deseo que lo disfruten. Si mi canto se hace noche, cantar, si la noche es mi cantar, ahora, si me lo permite, me gustaría compartir con ustedes mi opinión acerca de lo que me ha transmitido y sentido al oír cada tema musical que conforma el primer disco grabado en solitario por el joven trovador cubano Rey Pantoja, y al que ha titulado Naturaleza. Después de escuchar esta sugerente y hermosa obra, desgrano una a una las canciones que lo integran. Son 9, sin ánimo de influir en la apreciación de quienes como yo la escuchen y compartan, deseando sea del agrado de todos, aquí les dejo mi más modesta apreciación. La primera canción que compone el disco Naturaleza
es un muy bien estructurado tema desde el concepto musical que lleva por título Venga, un llamado a la sensatez y a la coherencia, pero también es una invitación a vivir la magia a la que nos transporta en su contenido tan sugerente letra, intención y declaración del necesario gesto de amor que reclama el autor para facilitar el encuentro entre quien la escucha y quien la defiende. Venga, venga, cuelguen los pies en esas butacas, déjense sorprender por la canción que falta, muérdanse sus dientes, rásquense sus barbas, es un gesto de amor que a punto está de comenzar. El segundo track de este disco es Sin Mirar, una canción que nos alienta a mirar a nuestro alrededor, a no pasar por la vida ignorando, acuciados por la prisa del mundo moderno en que habitamos, sin apenas valorar la belleza de lo que nos rodea. Nos mira un azul intenso encima de nuestras cabezas, nos miran los azotados árboles, la uva de la galera, y en su rutina de espumas nos mira el mar. Y nosotros sin mirar, y nosotros sin mirar. Nos miran los trillos secos, cansados de las pisadas. Nos miran los romerillos, el enjambre de la cigarra. En su empeño de colores nos mira el rosal, y nosotros sin mirar, y nosotros sin mirar. Nos miran las aves haciendo circo. Asumo la culpa. ¿De cuánto ha pasado en estos últimos tiempos? Nosotros que fuente fuimos de los más finos sentimientos. La culpa, desde su sonido tribal al galanteo del tres cubano, en auténtico gesto de identidad, es el tercer track que integra la propuesta discográfica de Rey Pantoja, un reconocimiento a la responsabilidad compartida de quienes no cuidan los detalles más elementales en el amor entre dos personas. Asumo la culpa. De cuánta espina en el pecho recién clavada. De toda la desvergüenza nunca antes imaginada. Por las lágrimas que gritan sin pronunciar palabras. Por las palabras no dichas. Por el alma desdichada. Pero quiero que sepas que estoy sufriendo y en las noches maldiciendo por tu hermosura. De cualquier forma enamores, no hay juramento. Hace tiempo venías alimentándome de amarguras. Viajar a lo más genuino de las raíces culturales del autor es posible a través del tema Renacimiento, cuarto track del disco Naturaleza, en el que nos muestra que siempre, a pesar de las dificultades, ha de verse la alegría que en sus colores viste nuestro entorno. En los ríos su precipitado canto de agua. En una
paso, los puentes dejan pasar su esplendor. Algo renace, hay vida después de una vida. Algo se inventa, el amor después del dolor. Hay tantas piedras dejando su piel de arcilla en cada calle, y tantas manos dejando la piedra en cada piel. Algo se funda entre los escombros de la villa. Algo de luz dejará entrar nuevamente el sol. La ciudad se viste con colores de alegría. La ciudad se llena con colores del amor. La ciudad se viste con colores de alegría. La ciudad se llena con colores del amor. Con el tema musical Ojo de la Noche, Rey Pantoja nos regala una especial y apacible canción que invita a mirarle mucho más allá de su esencia, a la vez que reclama esa compañía necesaria para avanzar guiados por la luz de sentidos que puedan iluminar la oscuridad que tiempos difíciles nos deparan. No sé si hago bien, no sé si hago mal, pero eché a correr detrás de tus ojos, detrás de tus ojos. No sé si eres pez, no sé si eres mar, piel prendida a mi piel, que no sabes el lodo, y para mí eso es todo. Mírame bien, mírame mal, puedes perder, puedes ganar, pero no me dejes solo. Mírame bien, mírame mal.
ganar, pero no me dejes solo. El sexto track del disco se titula La melodía por dentro. En ella su autor nos habla de la necesidad de aprender a reinventarnos, pero para ello primero debemos asimilar que lo primordial es saber mirarnos por dentro para conocernos mejor a nosotros mismos si realmente queremos sentir cuando lo que se quiere y no se sabe cuidar se nos ha ido. Una magistral muestra del dominio de la guitarra ejecutada por Rey podrán escuchar en esta canción. ¿Cómo no la cara de fiesta, los ojos alerta, la vida resuelta, paso de mí? Como no tengo la voz que quisieras, te hablara, dijera, con ciertas maneras, que muero por ti. ¿Y por qué se me cayó el árbol con todas las flores? Como no tengo las manos tan suaves que rozan y saben que el mundo se abre, dispuesto a sentir. Como no tengo ni el porte ni el talle con ciertos detalles que salten y estallen henchidos de mí. ¿Y por qué se fueron tus aguas? Se mudaron de río tras de ti. Debo aprender a reír. Debo aprender a tiempo cómo hacer de tal manera que lleve la risa por fuera y la melodía por dentro. Debo aprender a tiempo cómo hacer de tal manera que lleve la risa por fuera y la melodía por dentro. Estos carentes, mirarme de frente. Con el bolero canción No te lleves la risa, séptimo track del disco Naturaleza de Rey Pantoja, disfrutamos de una declaración de intención cuando se está a gusto con quien se comparte espacio vital. Estalla tu risa, sube por las paredes y el mundo se me abre un tanto más allá. Ya sé lo que pasa, sé lo que no sucede. Es que el amor sorprende, para bien o mal. No te lleves esa risa a otro lugar. Enciende un cigarro que luego te besa, y detrás del humo cierta pose de frialdad. Espero paciente a que desaparezca la cruz en tus labios, la lumbre fatal, y entre muchas cosas me quieras besar. Ríes y luego reviven esas aves muertas que solo el amor despierta. Río y luego suspiro por tenerte cerca, como suelen hacer las almas tercas. Déjame ir de mí un poco más.
Para el cielo solo, octavo track del disco, es una hermosa canción imprescindible, la alabanza al amor hecha melodía. Su cadencioso ritmo nos va llevando por la ternura que nos describe al autor en su identificación con uno de los instrumentos musicales más románticos de los creados por el ser humano. Si no fueras tan de mí, si no tuvieras mis manos, si tu corazón fuera la razón que me hace sentir más humano, si no rondaras mi pecho como mariposa en la flor, si alguna vez lo tuve deshecho, fue solo cuando me faltó tu amor. Si no fueras de mis ojos, donde los pongo a mirar el horizonte se hiciera más corto y los sueños entre cielo y mar, y los sueños entre cielo y mar. Si no fueras música derramándose en tus poros, vibrando una melodía para tu alma y chelo solo. Cierra este disco el tema que da nombre a la producción discográfica de Rey Pantoja, Naturaleza, un fiel reclamo del autor al derecho de expresión. Una muy bien lograda orquestación da comienzo a la canción, transportándonos al escenario más natural que podamos disfrutar los humanos. Ave que no emprende el vuelo, el monte la sepultará. Como sepulta los huesos, del ya vencido animal, del ya vencido animal. Así como traga el monte, me tragará tu maldad. Si mi canto se hace noche, si la noche es mi cantar, si la noche es mi cantar, lo, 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 no se le pide que cante al que no puede cantar. Si no canta lo que piensa, ni lo puede argumentar. Pide que cante al que no puede cantar, cantar. No le dije. Oh, hey.
Este es, en resumen, el resultado de lo que he experimentado al escuchar las canciones frescas, novedosas y de un alto valor musical que en este disco nos regala Rey Pantoja. Un trabajo que recomiendo desde la alternativa que nos brinda el escuchar buena música en estos tiempos que vivimos. Naturaleza es una obra discográfica para tener en cuenta. Espero y deseo la disfruten. Con acento cubano.